Siklaud tamu pu. Panalangin laban king Omicron variant. O malugud ming Ibpa, king pamikatawan nang tau ning bugtung mung Anak, ipaganaka mu kekaming abe ra ka, ing e kami magdili-dili abe ra ka. Iti ing pagmulan ning kekaming sikanan lub at tepangan, ing e kami dapat tumakut abe ra ka. Ban pakayanan ing pusan mi king bie, lalung-lalu na king panaun a e kami pa mekapakibangun king kabiayan, pauli ning pandemyang dintang. Ngening makambang ne naman ing mikalat king bayu nang lupa, anting Omicron, abe ra ka. Karing taung alang sawang sasaup at lilingap, karing miriknan, lalu na ring kekaming frontliners king pangkalusugan at aliwa mi pang pamangailangan. Panandaman mi sana ing abe ra ka king kooperasyun at pamakisanmetung ding kekaldan, lalu na king pamagbakuna, king pamanupad karing tuntunan kaingatan, at ing bie pamanalangin. Aduan mi iti king lagyu nang Jesus, Dios atyu busal mi, kayabe mi. Amen. Birhen de los Remedios, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules, ing kalimang Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa para king kapasalamatan nang Mr. and Mrs. Magno and Donna Arcilia king karelang 20th wedding anniversary, Wilfredo Bautista, Natalie James, Lydia Bata and family, Marlon Joyce, Ira Takdol, Lito and Lori Sapanta, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Senior Josefina Magad, Linda Yap Agad, Althea Kirsten Bondoc, Madeo Lorenzo Mariano king kayang 10th birthday, Say Abalos, Minda Kapulong king kayang 70th birthday, para king personal a kayadwanan, Agnes David and family, JB Galang Tamundong, Camille Pei Kailaw, Justin Makabuhay, Vanessa J. Sagmit, Mark Stephen C., Carlos Daniel Santos Dungaw, Aris Ortez, Emilio Ian Villanueva, Marie Abigail Cruz, Mark and Michelle Rivera, Jeremy Robes, Mariner Cabrera, Eleanor Ventura, Arman and Mariet Nang, Mark Homer Muñoz, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida Luta, Joy Espino and family, Patrick Sara Goquingco, Bernie Baby Hanson and family, Phil Janet Castro and family, Sina Suarez Lakian, para king malagwang kapaldanan, Mark Jason Balahadja, Caridad Ocampo, Marlene Cuyugan Sahagun, Adrian Del Ia Alfonso, Natalie James, Michaelson Tiksay, Albert Songco, Lucia Seron Infante, Restituto Garcia and family, Suzette Reyes, Jocelyn David, Joan Pamela Nang Season, Luz Un Ocampo, Vicente Hamoral, Luis Sibug and family, Edel Umlas, Sonia Madlangbayan Agabuan, Cyril Blue Galvez, Zenaida Quizon, Nelson Nicole Tamundong, Gloria Panlilio, Jennifer Manalang Canlas, Eler Bitug, Ernesto Dizon, Rolinda Viray, Eloisa Punsalan, Leonila Razon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang meyangu na bie, Celi Ocampo, Engineer Melvin Baisik, Luz Miguel king kayang death anniversary, Lesia Janine Bangit, Antonio Chua king kayang death anniversary, Norma de la Cruz, Maria Teresa Morales, Eduardo Copillo Jr., John Ablem, Luciana Olalia, Godofredo Jesus and Nenita David, Zoilo, Seferina and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Faustino Santa Maria Jr., Renato de Lara, Eustico Junio, Monsignor Felicito Dizon, Sison, Resi Pineda, Cynthia de Rosario, Asuncion Umlas, Elena Parico, Fe Coronel Isip, Edward Robillos, Menardo Robillos, Leverata Manuel, Felicito Calara, Maria Teresa Morales, Vicente and Ellen Tamtangco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurrection, Alex Resurrection, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, ikanta ing dalit a pamuklat. Ngana talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang kakayapan, kekang palabungan, kekang pabanal. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Pagmasusyan taya pu ing kekatamung misa, mitmung kasalpantayanan at lugud. Madakal ta balu, madakal ta pegaralan, madakal tamu aintindian. Dapot maulaga ing paniwalan tamu ing grasya ning kekatamung gagawan. Kapatad, karing panaun meging maina ing kekatang kasalpantayanan, magyatang kapatawaran king kekatang pamagkulang. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanikapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Isipan tala pu ring kekatang panalangin, ganakan tala pu ring intensyon tamu king kekatang Santa Misa. O Ibpa ming mayupaya, pauli ning kapamintuan nang Jesus a kekang Anak a talasuyu, binayu ming metung yatu at meyabu ya king pamikasala. Itamawa mu kami king kasalanan at pagdala mu keng tulang manatili kapilanman. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at king kametungan ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Karing aldo reta, ing kabantungan nang Solomon, abalita ning reyna ning Saba. Inya iti, migsadya ya kang Solomon, ban ing panyubukan karing mangasakit nang kutang. Migdala yang pinang maragul a kayamanan king pamunta na Jerusalem. Dakal a kamelyung kargadung kondimentu, dakal a gintu at diamanti. Karas na kang Solomon, minapagnake ya ing sablang buri nang sabian, at i Solomon atin yang makasadyang pakibat king sablang kutang na. Metung man alang masakit karing keyang kutang, a e na no man agyung malinawan ning ari. Inyang ikit ning reyna Saba ing sablang kabiasnan nang Solomon, ing palasyung telakad na, ing pamangan a yapagda king lamesa na, ing tuknangan para karing keyang opisyal, ing masanting dang pamiyayaduangan king mangasiwa king palasyu at reynu. Ing karelang unipormi, ing keyang bineru, at ding ain a durulukan a daraun da king templu ning Ginu. E abut paniwalan anggang king asabi na ning ari ing sablang abalitan ku karing king kakung reynu, tungkul king keka at king kabiasnan mu. Tutu pin pala. Anggang e ku miras at tengalan ku karing sarili kung panimanman, e ku agyung paniwalan ing pemalita ra kanaku. E man pala kapit na ing sasabian da king kabiasnan at kanuanan. Lalagpusan mung e palak ing abalitan ku tungkul keka. Pangasaya ra ding abe mung babaye, kapalad da reting ipus a parating magsilbi keka, a daramdaman king kekang kabiasnan. Mipuri ya ing Ginung kekang Dios a mikalub keka kaniting kalam, at milukluk keka king tronu ning Israel. Pauli ning alang kupas a lugud ning Ginu para king Israel, gewa na kang ari bang ipairal mu ing batas at katuliran. Kaybat inampanganan neng dinalan a 20 talentung gintu at dakal a kondimentu at diamanti ing ari. A e na mikadakal pang kondimentu a anting karing bibie ning reyna ning Saba king Aring Solomon, ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat, ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. Ipagkatiwala mu ing bie mu king Ginu. Manalig ka keya at saupan na ka. Pakit kang maslag ing kayapan mu, at ing kekang katuliran anti ing aldo ning kaugtuan. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual, at ing keyang dila, yapse na ing katuliran. Ing batas ning Dios king pusu na atyu ya, kaya ya tutuparan king pamibie-bie na. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. Ing kaligtasan ding taung matulid king Ginu manibatan. Ya ing karelang santungan king oras ning kaligaligan. Saupan no ning Ginu at iligtas, ikabus no karing gamat ding taung marawak, uling ing Ginu yang pagsantungan da. Ing asbuk ning taung makatuliran, kabiasnan ing keyang papalual. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Ituru mu kaku ring kekang dalan, O Dios ko, at tairan mu ku king kekang katutuan. Alleluia, manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inaus na nang Jesus ding dakal a tau at ngana karela, Ikong makiramdam kanaku at tingiran yu, aliwa ing lulub king asbuk da ring tau ing makarinat keya, nune ing lulwal king asbuk na. Anti mu rin ating makiramdam, makiramdam ya. Inya likuan na la king kekaldan, inaus na la king bale, at kitnan de ring alagad tungkul king talimhaga. Pekibat nang Jesus karela, E yu la man aintindian? E yu balu king aliwa ing lulub king tau ing makarinat keya? Iti e tataglus king keyang pusu, nune king keyang atyan, at kaybat lumual nu man kaya. At ngana pang tinuglong, Ing lulwal king asbuk na ning tau, yang makarinat keya. Uling ketang manibat king pusu na, karin magmula ing marinat a kaisipan, at yang mitutulak keya king dapat a bage marok. Mapanako, pamanako, pakamate, pamikapangatawan, pamikasakiman, at kapan dapat a bage e matulid, ing pamamarait, ing alang kanayunan, ing dirya, ing pamanyirang puri, ing ketasan, at ing kamulangan. Iting sablang karokan manibatan king pusu ning tau, at yang makarinat kaya. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Wisdom is to know, to understand, and to believe. King ebanghelyu tamu, siguru aintindian tamu, dakal kareng taung kayarap nang Kristo, biasa la. They know, the scribes, the Pharisees, the lawyers, they know so much about the law and the tradition. Kanitang panaun nang Jesus, dakal a biasa makapadurut kaya. Kareng sinagoga, king templo. Many are intellectuals also in our church. Keng pisamban tamu, keng kekatang parokya, keng kekatamung mas maragul a lipunan, dakal la reng mga biasa, matas a pegaralan. Intellectual giants, if I may say. But to know, para ya balu mu, is more of cerebral, intellectual. Dakal ya balu ing taung iyan. It's comprehending the contents, the details, the information, the technicalities, and even the data. Manyari mu, he knows the history of the town. Balu ne ing istorya ning kekatamung balen. Do you know the answer? Balu me ing sagot? You know her name? Balu me ing lagyu na? Balu mu nang oras? Do you know what is the time? I don't know the words of the song. Ini balamu, it's a matter of knowing. Pwede meng pag-aralan, pwede meng memorize, pwede meng basan, pwede meng makasulat. Dapot e mu sapat itang marakal ka balu. Kareng anak ngeni, pwedeng dakal a balu. Pero maulaga, aintindian da. To understand. Itang balu mu mu, pero dapat balu mu ing connection. Tang pamiyabe-yabe na. Ita how it flows. Halimbawa, to understand is connecting. To appreciate the entirety of the whole. Tang akakit me ing koneksyon na ning kabuuan. E mu itang detalye. It is not only knowing the leaves, the branches, the fruits, the varieties of the name of the trees, but it's understanding the whole ecological system complementing life of the forest. Neng kai, pwede meng balu ing bulung, balu kareng bulung a reni. Deng bulung a reni, bulung lang biyabas. Ini bulung yang mangga. Ining makanining tanaman, mangga ya. Ing tanaman a ini, biyabas la ren. You know, you understand. You know, balu mu. Pero potang akit mu ing relasyun da, ding ilug, ing sapa, Deng tanaman, itamu, to understand the ecological system is greater than knowledge. At the end of our life, it's also important to see how connected we are, to understand the person. E mu itang dimdam mu kaya, e mu itang ikit mu kaya, e mu itang abalu mu tungkul kaya, aintindian me kabuuan ing pangatau na. Aintindian me obat makanyan ya daralanan, obat makanyan ya ugali, obat makanyan ya gagawan. Aintindian me nu ya menibatan. Aintindian mu ing pamangailangan na. At sana aintindian tamu nang kailangan na. E mu itang dakal kabalu, uling atin nang sasabian, atin tsismis kaya, atin nang kukuwentu ketang tau nga ita, atin kang balu. Pero ing kutang, aintindian me ya itang tau nga ita. Pota naman dakal kabalu, pero you did not dare or care to understand the person. Anya pin pu, ana kasanting ing aintindian mu mas malualas a paralan. Because people care now about the datas, the technicalities. Pero potang akit me itang buu, mas masanting ya. Misan pu uling megobra keng eskwela, keng university, mekipag-seminar ku pu king metung a bayung kursu, IT. Bayu-bayu pa ing IT kanita, kareng computer. Atin kung kasiping matua ya. Siguru almost 70 ne. Pero atin yang abe dean, metung a technical person, magaling itang kasiping na. Keng kaming Manila, atsu ke pu keng Manila, in one conference room. They were discussing about the programs of IT. Aku man e masyadu aintindian. Kayabe ku la reng teachers a makaintindi ne keng computer. E, bat ining pa, itang matua, Kapampangan ya pala. Kapampangan ya. Kibet, abalu na Kapampangan ku. And then, abalu na pari ku. So, megdaldal de, megdaldal ining matua. The old man started to tell stories, ne? And then he said, "Balu mu, Pader, e ku man aintindian ing panyabian da keng computer a yan, e. E ku man aintindian, e ku man biasa. Actually, e ku man biasang gumamit computer, a. Pero susopan ke ining kanakung dean banta yang mag-aral, ana." Balu pu ninu itang matuang ita? Yang mikibandi ketang computer school. Sometimes to be a leader does not have to know the details, but to understand the whole organization, the whole school, the whole purpose, the whole mission, the whole vision of the organization. And most especially, other than knowing and understanding, real wisdom also brings believing. Itang aintindian me mu, balu me, aintindian me, dapat maniwala ka naman. Antimo itang pisabian tamung tau, pwedeng dakal kabalu kaya, pero aintindian me ya, ot makanyan ya rugo, ot e ya masaya, ot malungkut ya, obat parati yang mimua, ot e makiabe, ot mimiwas ya kekatamu. Dapat aintindian me. To understand is to know where they are coming from, where they stand. Nu ya makatalakad. Pero atin pa mas maulaga kanita, sana maniwala ta naman keng taung ita. To believe in the person. To know, to understand, and to believe. Ing maniwala kung yang nanu dadalanan mu, mayap kang tau. Agyang nanu pang milabas mu, mayap ka intention. Agyang nanu pa ing kekang megikwentu keka, maniwala ku keng kayapan mu. This is wisdom. To know, to understand, and to believe. Aganaka ya pu i Marta, i Marta. Kanitang mete ing kayang kapatad. Peksabian ni Jesus bilang kaluguran na. Nganang Marta, speaking to Jesus as a friend, "I know he will rise on the last day. I know." Balu ku, ngana, subli yang mie keng tauling aldo. Balu ku. Ita ngan, dakal ta balu keng kasalpantayanan. But after encountering Jesus not as a friend, but as the Messiah, our Savior, kanitang ikit ni Jesus, e mu bilang kaluguran, mibuklat la keng mata na, Jesus yang Ginu, Anak ning Dios. Nganang Marta keng Jesus, "I have come to believe that you are the Messiah." Kanita balu ku, ngeni maniwala ku. E la pu parehu deta. Pwedeng dakal ka balu, e mu naman paniwalan. Dakal ka aintindian, e na ka man sasalpantaya. In the first reading, ketang mumunang pamamasa, keng mumunang libru da reng Hari, 1 Kings chapter 10. Itang princess, itang reyna king Sheba, the Queen of Sheba, dakal ya daramdaman, dakal ya balu tungkul kang Moses, ay kang Solomon. Tungkul ya balu, dakal ya balu tungkul keng kabiasnan nang Solomon. She heard about the news of the wisdom of Solomon. Pero e ya menatili karin. Minta ya keng Israel pentuneng ari, at mekiarap ya kaya, at ikit na ing kabiasnan na ning ari. And he witnessed the wisdom of Solomon. Kareng kayabe na, keng pamangan, keng pamagari, kareng magobra na, very orderly, ikit na ing kabiasnan nang Solomon. And she came to believe. At ngana kaybat na nita, aliwa mu i Solomon ing pegbiliban na, kayari na she proclaimed, not by knowing or understanding, but in believing. She said, "Blessed be the Lord your God, whom hath pleased to place you on your throne of Israel." Balamu, dinan na ning papurian ing Dios, ing kayang karanasan, keng abalu na at aintindian na, miras keng kasalpantayanan. Lawen ye i Maria, kanitang lepitan ne ning anghel in the Annunciation. E na masiguru lubusan aintindian nanu ing amanuan na ning anghel. "How can this be? I know no man." In-explain na ning anghel, mabilis, pero sa palage yu, keng kayanakan nang Maria, aintindian na ngan, balu na ngan. Pero ing mas maulaga, at the end, "Let it be done to me according to your word." They were expression of faith. Ing pamaniwala, pamanalig king Dios, yang kayang pepauna. Aliwa ing pamagduda. Aliwa itang pamisip a matsura. Lawen yu pu retang three wise men. Taretang parati tang pagselebran potang kaybat ning Pasku, bayung banua. At itang atlung ari, austa karela reng mangabiasa, deng matenakan. They search, they know. Pantunan de, mengutang la. They understood the message of the star. They followed and they believed. Ing maulaga, meniwala la. Ari la, matenakan la, biasa la. Pero keng arapan nang Kristo, siniklaud la. Dinuku la. They prostrated themselves and offered their gifts. That's why we call them the wise men. Like the wisdom of Solomon and the wisdom of the Queen of Sheba that gave great grace and honor to God. Atin pu metung a sikat a tau king Amerika, lagyu na Martin Luther King Jr. Pane ne sabian tang, "I have a dream," ana ne. Pero more than that, atin ya pu sinabi kanita, "I believe," ana, "I believe, maniwala ku that unarmed truth and unconditional love will have the final word about reality. That is why right, temporarily defeated, is stronger than evil triumphant." Anya pin pu, maniwala ku, ngana, ing katutuan a alang armas, ampo pa itang lugud, unconditional lugud, iya talaga ing talagang magari king bie tamu. Kasuelu tamu pu potang manita ing kekatang bie. E mu itang balu tamu at aintindian, ing mas maulaga ing kekatang pamaniwala keng kayapan. Atin pung metung a kuwentu kanita. Atin metung anak, makiramdam ya keng pari. Sabi na ning pari, "Next week, mag-prayer vigil tamu. Mag-prayer rally tamu, vigil. Kasi alang uran. There's drought. Kailangan tayung uran. Mamate na ing pale. Ala nang uran. Ala ta nang danum. Malangi na. Kailangan tayung uran. Mangadi tamu, datang kayu next week. Mika-prayer vigil tamu keng arap samban. Magdala kong kandila, mangadi tamu." O ita, dintang la pu. Balu pu ninu mu ing maniwala keng panalangin da? Deng aliwa, balu ding panalangin. Aintindian deng gagawan da. Pero metung ing maniwala. Ninu pu? Ating metung anak. Magdala yang payung. Because they were praying for rain. Prayer vigil for rain. Memandatang la reng tau, balu de ing panalangin, aintindian de ing gagawan da. Pero metung ya itang anak, pepalto, paniwalan na ing karelang panalangin, paniwalan ing gagawan na, datang ing uran, anya magdala yang payung. Sometimes, keng pisamban, many people know. Many people may even understand. But I hope, ultimately, because we believe. Atin pu metung a writer, ing lagyu na Robert Fulghum. Pane ke pu ku-quote ini, favorite ke. Ing kayang metung a sinulat a lagyu, "Everything I Need to Know, I Learned in Kindergarten." Ngana, anak ku pa, ing kailangan kung abalu, tiru da na kaku, kinder ku pa. E na ku kailangan mayaring high school, graduate, college, o mag-master's, doctorate para aintindian ku ing bie. Nyang ta kasing malati kami, nanu ing tiru da karing anak tamu? Share your sandwich. Nung atin kang tinape, pututan me keng kaklase mu. Clean up your own mess. Nung atin kang dinatan, linisan mu ing sarili mung dinatan. Yan mu, may miyalung kayu, meron, linisan mu. Nanu pa pu? Say sorry when you hurt someone. And then sabi na pu, hold hands when you cross the street together. Pero atin ya pu sinabi ketang ausan nang Robert Fulghum Creed. Kareng galibru na, atyu pu keng opening ini. It starts with the words, "I believe." Ngana, "I believe that imagination is stronger than knowledge. I believe that myth is more potent than history. I believe that dreams are more powerful than facts. I believe that hope always triumphs over experience. And I believe that laughter is the only cure for grief. And I believe that love is stronger than death." Iti pu ing kekatamung kayausan, ing kekatang sanang tune a kabiasnan, manibatan king kekatang balu, king kekatang aintindian, at mas maulaga, king kekatamung kapaniwalan, that our wisdom will be based on what we know and how we understand and what we believe. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad, miyabe-yabe tamung mitipun-tipun keti, ban aranasan tang pasibayu ing misteryo ning kekatang kaligtasan. Manalangin ta keng lubus mayupayang Dios, ban itugtug na karing mabilug a yatu ing labis-labis nang kabiasnan. Nga ta pung makibat karing balang panalangin, O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Itangan pu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Para karing sablang mitagulaling king bie ra king Dios, ban king kapamilatan ning keyang grasya, manatili lang tapat king karelang pangaku, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at dapat mi. Para karing kapayapan pilatan da ring bansa, bang mapawi ing sablang kagaluan at ding sablang balayan, mabiasa lang sumuyung timawa king Dios at king metung at metung, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Para karing mangatuang magdusa king pamagdili-dili at sablang uring kapansanan, ban apakit tamu ing kekatang lugud kapamilatan ning pamaglingap karela, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mu ding pusu mi at ding dapat mi. Para kekatang ngan makatipun keti, mabiasa ta na sanang magtimpi king sarili, ban ding pusu tamu at labi, manatili lang malinis, manalangin ta king Ginu. O Ginu, linisan mu ring pusu mi at ding dapat mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, dimdam mu ing panigapu ning kekang balayan. Balikdan me sanang mitmung pakalulu at agyagan mu kami kapibabatan king keyang kayaduanan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing tinape at alak a binye mu bilang pamangan mi king kekang kaladua, maging sakramento na sana ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at king pangintulid yang miparusan kekang pakalulu, kinabus me kapamilatan nang Kristong Anak mu. Kapamilatan na ing anghel at ding sablang santo king banua, mitmung kapagmulalan dang sasamba king arapan mu. Ing siwala mi, misan metung sana karela, agpang king kanta da ring mitmung tula king dalit ning keyang ligaya, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami maliala lang katawan daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikaming sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco kekaming Santo Papa, Florentino kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu at magobra, sasaup king kekaming kasalpantayanan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose keng esposo, ding sablang apostol at santo, tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni maus ta king Dios Ibpa, king panalangin, likuan at tiru nang Jesus kekata ngan. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ing pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Ing kabiasnan ning Dios at ing kekatang kapanaligan keya, ya sanang ipasyag tamu kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tagapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, darake mu kami king kabilugan ning kekang lugud, at dirinan mu keng bayung sikanan a lub kaniting pamagmasusi mi king Eukaristia. Ding taung asan mung magobra keti king yatu, maging epektibu la sanang talapatutu king kekang katutuan ning Ebanghelyu, at gawan meng metung a mabie pangayatsu busal mi king yatu ning keka Santa Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kekong kabiasnan, marakal ta sana ababalu, marakal ta aintindian, at lalu tamung lumalam a kasalpantayanan. Salamat king Dios.